Un tremendo susto se llevaron los pasajeros de un camión foráneo que trasladaba a los vecinos de la colonia Villa Andalucía en Tonalá, debido a una falsa alarma de incendio tras activarse por un extintor al interior de la unidad. La gran cantidad de humo hizo que los más de 40 pasajeros reventaran las ventanas y escaparan por ellas, debido a que la única salida por la parte frontal estaba bloqueada por los pasajeros que intentaban salir al mismo tiempo. Bomberos, paramédicos de Tlaquepaque y una brigada de la Guardia Nacional auxiliaron a los pasajeros, de los cuales 5 adultos y una menor de 5 años resultaron heridos por contusiones y desmayos generados por crisis nerviosas.